Actually, chwng tini chini Chief Executive Member Shri Purno Chandra Jamatia ni netritwe chwng khoroktham, chini Honorable Executive Member Fisheries ARDD tei ang chwng tini chini hasteni montri bokhorok, montri okra Manik Saha ji bai chwng malai laikha. Malai chini ADC ni bortoman ni je chini somosya, a somosya rokno dakti dakti no chini problem, rang puisa ni problem no khobwi ADC bai Rajya Sarkar alliance wngmani pore jebhabe halok boi samung tanglainani nango, tabuk to election paikha ba, aborokno chwng chini pension ni, pension rokni, pensioner rokni rang rinani, school kaham khainani, amchaio twi, lama, chini Honorable EM saheb kaham no saka Mukhyamantri no, chini Tiprasa rok lama, twi, phirang. O kaithamni bagwi belai kheno chirik laio, lama kasulai. Mungsa riya phano chwngno lama rwdi, mungsa riya phano chwngno phirang rwdi, mungsa riya phano chwngno twi khandi. Ega o tinta sector no ADC, non ADC joto jaga no bahai khe kaham khe dakti dakti within this few year ni bisingo chwng bahai khe joto amchaio chwng kaham khailaiman, aborokno twi chwng kok salaikha. Eke chini ADC o phaiwi bono review khainai phedi, chwng bahai khe samung tang. Boito baksa sao corruption khaio, hai khaio, hai rokni allegation rok wngo. Chief Minister no chwng saka, nwng bo phaiwi review khai phedi chini samung bo bwtwi chwng bahai khai tong. Aborokno bono chwng invite khaikha, Maharaja bono mane khatungmani kok rwdi, bono hambai yaphardi, Maharajani phaisingtwi bono hwnwi chwng boni Maharajani kokno bo saka. Khe chwng school kwbangma tong chini elaka o, school kwbangma no choliya ADC amchaio. School hamya, school nok baijak, aborokno chwng obo kok saka. District o kaisa kaisa kotor 200 jona, 150 jona ekdom hostel kotor khai o school rokno, aroni cherai rokno kaisa jaga o kaham khe English medium o pora suna khainani bagwi school kotor khainani obotwi rok kok salaikha, joto kok salaimani, Chief Minister bo positive, bo daktino ADC o phainai ebon Rajya Sarkar tei ADC chwng mane mililaiwi samung tangnani bagwi kaisa team bo haino committee bo khajaknai, bo samung khaijakna tong, bo samung khaijaya, kaisa team work wngnai. Abono khobwi chini staff, chini staff shortage, recruitment, tabuk pension ni, pension thang tongmani abono tei refill khainani, abotwi rokno twi chwng tei kok wnglaikha chini EM sir. VC election? VC election to chwngno State Election Commission chwngno 90 din ni bagwi jora rwkha, 90 din borok nangnai process painani bagwi hinkhe chwng 90 din ni bisingo chwng tabuk, jehetu 90 din State Election Commission jora sankha ba chwng jora rwkha, aboni bisingo chini VC no twi tabuk chini samung jeta VC bifurcation, je je jagao 4000 ni sepeng kwbang population a VC rokno chwng tabuk bifurcation khai kwtal VC swnamwi tongo sara Tripura o 113 ta. Total 587 ta ni chwng 700 ta khaina nai tongo. Acha, phainai July maso, tabuk June, July maso deputy PO tei sub JDO ni je exam cholai nai, exam wngnai. Aro kwbangma student rok so B.Ed ni bagwi Kolkata exam ni tongnai B.Ed khainai rok 23 tarikh o bongni exam tongo. Yang 21 tarikh bai 23 tarikh onek different kok tongo. Aboni bagwi kwbangma rwng swrwngnai rok request khai tongkha. Aboni tei waisa date alga rok rwi mano. Amo hai rok uansukmung rok to tong. Abo chwng abo to abo separate board, chwng aro hostakhep khaikha, chwng jehetu allegation kakha recruitment board no twiwi. Recruitment board no chwng free yapharwi rwkha. Eke borok abo decide nanai, borok thani jodi kebo mane apply khaikha saka hwnkha khe norok jehetu saka ba chwng a kokno hoito ba borok thani sogwi rinai. Phiya ba chwng nai, borok chwng jeta khnamani 14 tarikh o khaina naimani UPSC porikha ni bagwi borok je count, je examination aro jagao manliya. Aboni pore, aboni se swkang bo manliya. 21 tarik si mansio, 21 tarik pore hinkhe Teisa panchayat election rok wng thangnai, ayang tei sombhob wngya. Kaje ang kha khainai, baksa rimaya khe rimaya wng sinai, mane obono rina muchunai khe borok ma tong sinai, abono muchung khe abo ma thang sinai, abo hai mang sinai ta. Hambai. Wngkha noita department totally ADC no yapharwi rinani bagwi. Haikhe full ADC no yapharwi rinani PWD theke arombo khe DWS, electricity sano tongo ah jagao. Haikhe chwng tini abo cabinet o bo phaikha 2020 o. Cabinet o oro Bidhan Sabha o pass wngkha. Bidhan Sabha o pass wngmani pore Rajyopal bo haino assent khaikha, Rajyopal bo haino abono gosekha. Rajyopal gazette notification khe sai rikha, ADC no empower khainani bagwi, Sixth Schedule no empower khainani bagwi Rajya Sarkar o noita department ADC no yapharwi ri manma bai chwng belai kheno kha tongthogo. Kintu 2020 o Rajyopal gosekha, cabinet pass wngkha, governor assent wngkha, haiphano tabok porjonto chwngno yapharjakya. Chini ko fishery north bai Dholai simi si, yang west rogo Sipaijala rogo Gumoti wngkhe boni department khe se kwrwi. Social welfare, social education bo north bai Dholai simi si, south Sipaijala, agriculture bo abo hai ordek ordek department chwngno ri tongkha. Education bo chwngno primary simi si ri tongkha. Aboni bagwi tini chief minister bai chwng kaham khe salaikha chini je governor assent rijak, gazette notification wngjak, cabinet o pass wngjak, a noita department jeno fully chwngno yapharikha khe Rajya Sarkar bo helengnai samung tangnani, ADC ni amchaini samung ADC ni yaphardi, chwngno daityo rwdi, chwng ADC ni bisingo lama, twi, phirang, kubuni je je line department ni samung chwng khainai. O kok bo tabuk a gazette notification bono chwng yaphari kai phaikha, a notice no chwng yaphari kai phaikha, hingkhe bo abono nainai, dakti no abono samung khainai hai hinwi kok rwkha. Hambai. Hambai sir.